ꯒꯤ ꯃꯉꯥ ꯁꯨꯕ ꯐꯥꯎꯟꯗꯦꯁꯟ ꯗꯦ ꯁꯦꯂꯦꯕ꯭ꯔꯦꯁꯟ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯒꯥꯟꯙꯤ ꯃꯦꯃꯣꯔꯤꯌꯦꯜ ꯍꯣꯜ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯨꯔꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯣꯀ꯭ꯔꯝ MLA ꯈꯥꯡꯉꯕꯣꯛ AC ꯗꯥꯛꯇꯔ ꯊꯥꯡꯖꯝ W Singh Chairman and Managing Director Babina Group of Companies Dr. Sanasam Submenon Singh Professor Manipur University Advisor Radio Nongin Mangsa Tabam Hare Krishna IAS GTR Dr. Rahizuddin Sheikh Eli Samu Principal Moirang College Moirang Advisor Radio Nongin Yendrembam Ibungo Chouba Singh Founding Director Radio Nongin Amadi Plus Fizam Founder cum Chairman Saraswati College Pangaina Thorum Adugi Athoiba Mithungnen Singoina Saru Yaduna Thorum Adu Mapung Phana Pangthokre Awam Fibam Amada Akwe Redozi ya akwe miyam ke damakta akwe service to hojiraki bani ado haiba akwe community radio station ashi matam da pandemic covid maram oidana dom khanda lockdown oidana yumda government service to sing masam sai mathau tina jalsara makhudi maksing je yumdagi mapam thok to bigi condition amda lekhe matam da chapchana akwe praja jingi damakta awal matam da yam chawn mating pangi community radio station amani habasi praja jingi section kya gi side bigi akwe haiba lockdown matam loigra matum da akoi da madugi appreciation yamna phangi matam len yam waba matam madu da yumda redono inga akoi miyam da akoi covid ki matang da awareness piba amadi entertainment program kya na miyam ozar madu mating pangi haina miyam na haina akoi da appreciation phangi ba yaw akoi da appreciation to bire amadi akoi na tojara kuch dei da miyam ki sewa tojara officially akoi na inaugurate to hidraga su sahi ama thengtraga 2021 की April date 4 do na koi yalamba koi inauguration की process function je koi lockdown control ko matam da koi hotel Classic Grande Imphal da koi inaugurate to matung da haiba chai di mathang na koi foundation day satharak na koi ngasi ki foundation day si maga so fit foundation day ni koi ngasi jam hall pangdok chari ba se ado koi na redonong in na sema koi miyaw ki damakta koi grassroots level lagi horaga Pib angang sing digi horaga senior citizen paugi haiba bukudimak angang redonongina pib angang digi horaga senior citizen gi ahal paubudi leiba bukudimak awareness pinaba magi chahi matangi education ga loena matam darkar oiba akoi awareness amadi makoida akoina pib ya mateng haiba tare akoi knowledge ki maramda adagi general knowledge ki maramda current affairs ki maramda talent han ki matang na akoina angam thakna hoji phawda akoina miyam no seba tawjare amadi akoi matabunamakta miyam loina chamina duna akoi angam thakda miyam ki seba Manipur ki puwari da akoi isamak su ta phangroi do radio si akoi su ngasai administrator na ngasai thambir mi duni radio ta basi musu yam dakar le na masi amna atop department mayam sing si su samhai na doctor mayam yobire doctor sing field da lab na chat pa lab ma yemon ham da ba natraga na kari mayam su thambiri bini Manipur ki culture da ko hairo pangal chine naw singi sing ngasai hairi ba mari phat sakpa natraga na khunung isai pangangi pangal chine naw singi like library basida hana samba mayam sing si usik mangra ba almost extinct de place adu masi revive tawda sigumba radio nongin gumba community ki kaino da phama mayam sina phone biri ba se koi ki damakta di laibak yamna phabani ngasai bazar rel din na hai biramba samna hairo da oza samul thambiramba education ki field order su NEP si lakhu matam da national education policy si lakhu matam da kari changes lakane hai je parents in loina ma khanga do na teba masi akoi gi laiba education department na mafam buding chala bi buding chala haiba no na teba sigumba radio ki medium ki through the neva maya kano to de health ki fir kano da bu hairo private library clinic library hospital library sa uncle w hoy kari hoki sida akoi gi sigi practice story sigi akoi mayam ama patients inda sigumba mayam ama kana bangani haiba se akoi radio ki medium da through the people natraga di akoi hoji hoi social media ki age ni social media mayam ki through the sunai adu